Muangx mbuo mienh muoz oc. Naaiv ih hnoi naaiv yie daaih bungx wuom an wuov yangh lingh. Naaiv oc, ih hnoi naaiv oc. Dongh mv deix naaiv, mbuo mienh muoz maiv gaengh duqv buatc ziex oc. Naaiv yie mbuo maaih deix hiang. Yiem naaiv ih hnoi yie mbuo daaih se wuom maiv gaux daaih. Naaiv yangh lingh nqaai nzengc. Naaiv nqaai nzengc nyei, mv dauh. Maiv gaengh taux naaiv gorngv, cuotv miev nzengc. Hi, hello. Naaiv ih hnoi mbuo daaih mbom wuom, bungx wuom an naaiv yangh lingh oc, naaiv nqaai nzengc. Naaiv deix i ziex hnoi yuoqv daaih lungh torng daaih. Lungh torng daaih dorh naaiv norm ga'naaiv, dorh naaiv norm ga'naaiv ndau wuov yiem ndau wuov mbom. Ndau wuov liuz, ndau wuov liuz wuov yaac se maaih wuom nyei. Aengx deix naaiv maiv maaih wuom aqv naaiv. Zuqc mbom ga'naaiv oc. Wuom faix daaih ninh daaih maiv yuonh daaih, mbom maiv nangc duqv yuonh. Mbom dangh kuv aengx faix aqv. Ndau wuov wuom-guan, maiv nangc maaih wuom gaux daaih. Ndau wuov. Naaiv ziux diqv dien yie mbuo naaiv lingh bun mbuo mienh muoz-doic mangc oc. Naaiv lorqc. Huaav wuov se yietc kaaix mienh muoz ganh ganh zei zei nyei biauv. Yietc kaaix bei bung zungv, yietc kaaix ndau wuov qi nzengc, qi zorng nzengc hnangv. Naaiv mbuo mangc oc. Yie yiem naaiv norm dorngx guinh zeiv mingh. Naaiv oc, yietc kaaix qiex zorngv nzengc. Huaav laangz se mbuo nyei mienh biauv, mbuo Iu-Mienh laangz. Naaiv oc, mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc. Taux huaav daaih, se naaiv yietc kaaix haaix lauh zungv kungx jiex zorng hnangv. Ziux deix dien bun mbuo mienh muoz mangc. Naaiv norm deic-bung mbuo mienh muoz maiv gaengh duqv mangc, maiv gaengh duqv buatc jiex oc. Naaiv norm ga'naaiv heuc hlo daaih nzunc baav mbuo mienh muoz muangx maiv haiz yie gorngv waac bei, mbuo kaaix mangc duqv oc. Naaiv yie mbuo daaih mbom nor, yie mbuo heuc zoux naaiv ganh zeiz zeiz waac heuc zoux maaih mbom nor. Daaih sorqv wuom yiem nor wuov nor dorngx wuov, sorqv wuom yiem nor bieqc naaiv. Dangh sorqv gaux, guaix mv liuz se sorqv buangv se aengx bungx bieqc naaiv liuz. Sorqv buangv nor guaix mv liuz se aengx bungx nzengc naaiv liuz. Naaiv zoux i liuz, i liuz duqv ih hnoi zungv naaiv maiv maaih wuom. Jangx bungx duqv deix an zengv naaiv. Mv liuz lingh ndemc nor maaih nyei. Ninh yiem zuqc aiv jiex nor mbuo heuc zoux lingh ndemc oc. Ndau wuov deix ndortv hnangv, hnangv ndortv haav buoqv wuov. Ndortv haav buoqv nor se naaiv yietc kang yietc kang nyei nor mbuo heuc zoux ndau wuov lingh dapc tei oc. Aengx naaiv yiem zuqc aiv jiex nor mbuo aengx heuc zoux lingh ndemc, dongh mv liuz maaih nyei. Cuotv liuz, cuotv liuz ndau guaix hlang mv buoqv nor, mv buoqv dorngx naaiv mv maaih aqv. Mv liuz naaiv guo jiex jangx bungx daaih, jiex jangx bungx duqv deix daaih an zengv naaiv. Mv liuz nor se dangh bungx buangh mingh mv deix i jiex hnoi, longc duih mbiungc mv benx nqaaiv, duih mv cuotv mbiungc. Ih hnoi naaiv maaih camv mienh muoz ninh mbuo daaih, ninh mbuo zungv daaih sorqv wuom an nyaah lingh haic oc. Ndiev deix guei ninh mbuo maaih deix mienh muoz yiem ndiev, maaih deix yiem ndiev, ninh mbuo guei yietc kaaix daaih sorqv nzengc. Yie mingh mangc gaax, mangc ndor gaax. Wuom taux ndau aqv. Taux deix niaa. Taux deix aqv. Naaiv yie mbuo naaiv maaih i buonc, maaih i buonc lingh, maaih yietc buonc nor nyei hnoi. Yie zungv maaih camv norm video yie mingh zoux lingh yiem naaic, naaic wuov buonc wuov zungv ziux duqv bun mbuo, ziux bun mbuo mienh muoz mangc nyei oc. Dongh mv buonc naaiv maiv gaengh ziux bun mbuo mienh muoz mangc. Ih hnoi yie ziux daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Liuz naaiv yangh saa deix oc. Naaiv se yangh lingh. Mbuo zoux daaih se deix, mv deix yangh naaiv buangh 40 hnoi se mbuo se zoux daaih ciepv naaiv. Kaaix dongh mv buoqv naaiv, mv buoqv ndau wuov, mv buoqv naaiv ninh maiv gaengh lorqc deix. Zuov haaix zanc mv deix yangh ndau wuov buangh 40 hnoi se mbuo se dorh zoux deix daaih ciepv. Hitv dongh gan zengv ndau guatc mv liuz, gan ndau guatc mv liuz, nziec ndau yietc liuz i liuz naaiv mv deix lorqc, mv deix mingh dorng huaav, mingh dorng hitv huaav yie nyei ndau wuov buoz-ndoqv dueiv ndau, zinh ndau guinh zengv taux naaiv. Hiepc hnangv. Hnangv wuov zanc fu'jueiv nor nyienz a'nziaauc orqc. Hlo, ziangx maiv zuqc buoz laih hlopv gorx daic. Ziux daaih bun mbuo mienh muoz. Ziangx maiv zuqc nzaaux gorngv. Mv liuz naaiv zungv wuov maiv gaengh gaux, mv nangc gaux. Yie mbuo naaiv se hnangv deix zoux lingh hnangv aqv. Naaiv buoz-zaux. Sa binc, sa binc ndau wuov sorqv zengv, sa binc sorqv zengv naaiv, bun yie maa ganh yiem naaic mangc. Naaiv se mbuo weih ngongh, weih ngongh maaz, yie se finx. Naaiv orqc, naaiv yietc norm norm naaiv mbuo heuc zoux ndau wuov la'dongc nor ni. Yietc norm norm naaiv mbuo heuc zoux la'dongc. Mbuo gaeqv daaih mbuo mborngz zengv naaiv ni. Yie mbuo Iu-Mienh naaiv yiem naaiv yie mbuo heuc zoux la'dongc. Zuqc haaix dauh zorqv zuqc ndor mingh gaeqv, mbuo gaeqv daaih weih huing gormx nzengc. Huing gormx taux huaav huing, huing gormx nzengc naaiv. Sa binc ndau wuov, sa binc ndau wuov zoux zengv ndor orqc. Yie mingh, yie faaux ndor guaix ziux mbienv huaav bun mbuo mienh muoz-doic mangc diqv dien oc. Naaiv dorngx, naaiv mbuo mienh muoz mv gaengh, yie mv gaengh ziux faaux naaiv YouTube bun mbuo liemh nzaih mienh muoz mangc oc. Hello, Cie Ho. Ih hnoi daaih naaiv daaih corc wuom oc. Ov, naaiv deix nqaai nzeqv nyei. Deix se yie mbuo ndau wuov a'baeqv, yie mbuo a'baeqv mbuo nyei, mbuo nyei ngau, yiem huaav ngau zengv, ngau zengv ziux lorqc, ngau zengv taux ndor. Faaux ndau guaix ziux bun mienh muoz mangc oc. Mv deix se lingh dapc tei. Naaiv laaic daaih naaiv maiv gaengh ngatv ninh pei orqc. Uv, gangx guov zaux. Gangx guov zaux. O, faaux ndau zorng. Naaiv youc maaih la'bieiv. Naaiv yietc kaaix la'bieiv fai. Naaiv oc, yie mbuo se nongc naaiv norm maaiz lorqc. Nongc naaiv norm maaiz dorh daaih laaih naaiv deix lingh. Ih zanc maaih mienh muoz-doic ninh mbuo nongc ngongh zungv zuqc hnangv. Yiem lingh jaax maiv dapc hei daaih gangx zaux. Oix ziux diqv dien ndau daaih bun mbuo mienh muoz caux yie mangc. Naaiv norm deic-bung naaiv maiv gaengh bieqc ziex naaiv YouTube. Ziux dien ndau naaiv oc. Ndau wuov buov se yietc kaaix nor mienh muoz-doic ninh mbuo weih yangh, ninh mbuo guei weih yangh hnangv yie mbuo nor, hnangv ndau huaav yie mbuo guei weih wuov. Kaaix 20 hnoi hitv, aengx maaih yietc naaic 20 hnoi se mv buov dorngx se ciepv lingc ciepv daaih se maengv nzengc aqv. Wuov ndiangv maaih deix dungz. Naaiv huaav wuov buov dorngx se yietc kaaix, yietc kaaix gu'maeqc huaav wuov buov dorngx mbienv huaav se maaih biem camv haic. Mbienv ndau huaav wuov deix zorng se nziec huaav wuov bung se maaih biem camv. Mbuo bieqc naaic se mbuo zuqc dapc zengv hệ thống, nzunc baav mbuo dapc zengv hệ thống naaic mbuo aengx nyorng faaux, gan zengv faaux daaih ngaatc mbuo nyei sin nor hlaaix. Gamh nziev daic huaav. Naaiv mbuo lingh nqaiv nqaai naaiv orqc. Huaav wuov deix huaav norm laangz se ndau wuov mbuo nyei Iu-Mienh laangz lorqc. Mbuo Iu-Mienh laangz. Naaic norm laangz nziex zungv maaih duqv 50, 60 buonc mienh wuov nyungc bei. Huaav wuov se dungz oc mbuo mienh muoz. Wuov dorh zengv maaih i dauh dungz nyeiz dorh zengv dungz duaan. Beiv duqv yie hnangv nor deix live stream daaih mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc mv nangc zien orqc. Mbuo kaaix hnyouv ndaauv deix. Naaiv yie oix ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mangc hnangv. Qiex huaav wuov huaav maaih deix maaz nor wuov. Naaiv mbuo mienh muoz maaih deix dongh lunx bang maaih camv mienh horpc mv gaengh buatc jiex maaz beiv orqc. Yie mbuo naaiv wuov zanc yie mbuo zungv uix nyei, uix maaz nyei guonv ih zanc maiv nangc, ih zanc maiv uix aqv. Huaav wuov yie ziux faatv deix bun mbuo mienh muoz mbuo mangc oc. Huaav wuov lorqc. Maaih bei dauh, bei dauh maaz. Naaiv yietc kaaix ziex zorng nzengc. Guaaic zorng se zuangx gu'maeqc orqc, ndau haaix norm dorngx baengh se zuangx mbiauh. Yie mbuo naaiv se zuangx duqv ndau wuov gu'maeqc caux mbiauh hnangv. Mingh sau daaih, mienh mbuo caux yie mangc, mangc a'nziaauc hnangv oc. Norm video naaiv yie dorh mbuo mienh muoz caux yie mangc a'nziaauc hnangv. Mv maaih haaix nyungc nongc, nongc mv zuqc lorz norm video aqv. Naaiv se bun mbuo mienh muoz mangc nziaauc. Norm naaiv se ndau wuov, yie mbuo heuc zoux zouv nor wuov orqc. Mienh muoz doic ninh mbuo guaax cing. Nor mbuo Iu-Mienh mbuo gorngv qiex cing mingh nor wuov orqc, qiex cing mingh se mbuo oix zuqc ndau wuov guaax cing bun ndau wuov mienh haaix dauh ndortv mingh nor mbuo oix zuqc mingh guaax cing. Se hnangv nor deix lorqc. Mbuo zoux cing-zeiv daaih, cing-zeiv daaih mbuo zorqv cipv zeiv biaav mbuo guaax zengv. Gorngv deix dien bun mbuo mienh muoz norm baav dorngx, dauh baav mienh muoz nor yiem norm baav dorngx norm baav guoqv nor mbuo yaac maiv zuqc guaax cing orqc. Yie mbuo naaiv yie mbuo zuqc nyei. Weic hnangv nor nor yie oix gorngv deix dien daaih bun mbuo mienh muoz mbuo liemh nzoih mbuo muangx. Yuqv haic. Naaiv hnangv nor deix mangc, horpc maaih mouc nyei. Maaih mouc nyei guanh se yuoqv. Liuz guei yaang, naaiv hlaax buonc maiv nangc yuonh bei, maaih deix maeng, maaih deix yangh nyei. Ndau wuov a'cangv yie mbuo, ndau wuov huaav yie maa, yie maa yiem naaic mangc. Yie mingh ziux bun mbuo mienh muoz mbuo liemh nzaih mbuo mangc oc. Nor maaiz sortv wuom naaic hiuv nyei. Ih norm nyiex zengv, nyiex zengv daaih hiuv nyei. Gaux lorqc. Duqv camv deix nyei. Naaiv cingx jiex jangx ziux wuov maiv gaengh camv jienv kuv, duqv camv deix nyei wuov. Mbuo kuv taux ndau dangh aqv. Maaih liouh hnamv liouh nqaai deix hnangv. Mv gaengh gauh zuqc gaux ndau, ndau guaix hlang hlang mv buov dorngx naaiv, mv gaengh maaih wuom buov. Yietc biouv mbu'ziex? Yie laeh. Maiv gaux aqv. Daaih, bun baeqv yie zorpc duqv. Duqv maaih se ca'binc aqv. Naaiv yie ziux huaav. Ih hnoi nziex domh dorngx daaih. Ih hnoi yie yiem wuov qiex mbong, nziex naaiv domh dorngx, maiv zuqc mingh lorqc aqv. Tin se yie se mingh huaav oc, mingh huaav maaiz buonc oc. Naaiv se ndau wuov naaiv, yiem naaiv Fang Su Lin. Yiem naaiv domh baengc nziex naaiv ndau wuov cin horc, dongh diuh se suang naaiv. Dangh buoz-zaux nzengc deix orqc. Diuh wuom, diuh suang naaiv dongh hnangv maaih mbiaauc nyei, ih zanc nziex mv maaih beiv. Nzauh buoz-zaux nzengc deix cuotv huaav domh hei huaav se maaih gaanx camv. Mbuo yietc kaaix caux yie mingh orqc. Naaiv ih hnoi yie zuqc hnoi deix ndongc zouv muoz. Naaiv zuqc ndongc zengv muoc maiv ndongc muoc mingh huaav, mingh huaav domh hei se mbuo mingh huaav domh hei gorngv taux mbuo maiv ndongc muoc nor se wuov gaanx zorqv, gaanx zorqv mbuo gaanx zorqv cie batc nyaanh. Naaiv daaih kouv haic nyei. A'cangv se yiem huaav. Yiem huaav nor dorngx baeqc baeqc wuov lorqc. Yiem naaic ciex naaiv daaih lorqc. Ganh zeiz zeiz nyei deic, taux ganh zeiz zeiz nyei ndau. Nor se nyei cie. Naaiv dorh zengv diuh hlang daaih dangh mbuo nyiex buonc. Yie guinh cie. Mbuo Iu-Mienh mbuo lomh mborqv mbiouh, maaih norm laanh kuv mbang, laanh mbang nyei. Naaiv yie se mingh huaav, huaav wuov maaiz. Yietc norm dorngx maaiz oc. Naaiv bueiv mingh haaix laanh? Maaiz deix buonc nor. An naaiv Janx lingh aqv. Nghe cái phần tổng hợp nhà mình bao tiền là một bao vậy? Ba, à, phần tổng hợp gì? Vâng. Bao to hay bao nhỏ? Bao to ấy. 201, 202, 204, 203 nữa. Đâu, nó có loại nào đấy? Này. Nó có loại nào đấy? Đấy, loại này, hai loại này 204 này. Ba thứ kia 200, còn một bao 230 này. À, loại, tức là lần à? Bao trắng ở dưới này, có một bao, bao đấy này. À, bao này là bao nhiêu cân đấy nhỉ? Bác có thể Yie maaiz zengv buonc.